sira ezije Ministériu Edukasaun atu halo pagamentu mudansa eskalaun no grau ba sira. Kuarta-feira ne'e, reprezentante profesór sira aprezenta ona karta pedidu audiénsia ba Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania iha Parlamentu Nasionál, oinsá mak bele tau atensaun ba sira-nia problema ne'ebé sira hasoru kuaze tinan rua ona, sira-nia eskalaun kontinua sa'e, maibé osan la simu tuir eskalaun. Antes ne'e sira halo ona konfirmasaun iha Komisaun Funsaun Públika, maibé KFP rasik hatán, Ministériu Edukasaun ladauk halo proposta hodi selu profesór sira tuir mudansa eskalaun no grau ne'ebé iha. Profesór sira lamenta tanba tratamentu governu la justu. Ezemplu, iha parte saúde nian, governu trata di'ak tebes, funsionáriu sira asesu rejime espesiál no sira-nia vensimentu automatikamente iha mudansa eskalaun no grau sa'e, maibé ba profesór sira to'o ohin loron seidauk iha informasaun klaru husi Ministériu Edukasaun. Sira mós hato'o ona karta la'ós de'it ba Ministériu Edukasaun no Parlamentu Nasionál, maibé mós ba Primeiru-Ministru no Prezidente Repúblika, maibé to'o ohin loron la iha resposta. Ami profesór ohin hakat mai Komisaun G atu konfirma kona-ba sira-nia servisu durante ne'e, tanba Komisaun G mak trata asuntu edukasaun. Bazeia ba iha Konstituisaun RDTL artigu 19, alínea 2, katak governu sei halo buat hotu-hotu atu bele trata edukasaun, saúde no formasaun profisionál ba juventude sira. Maibé se ko'alia kona-ba edukasaun, mak profesór sira-nia vida ne'e tenke trata ho di'ak. Entaun, bazeia ba lei 31 de maio de 2023, governu, oitavu governu aprova tiha ona lei, no Ministériu Edukasaun implementa tiha ona artigu 11 ba iha progresaun ida espesiál nian, ba tan kargu xefia, rekrutamentu ba iha bolsa kandidatu, maibé só úniku ida de'it mak até à data Ministériu Edukasaun seidauk paga, maka mudansa eskalaun no grau. Kada tinan rua, ami iha mudansa eskalaun, entaun ami-nia grau ne'e sa'e otomatis. Ami bá tiha ona halo konfirmasaun ho Funsaun Públika, ami-nia eskalaun ne'e sa'e otomatis. Maibé iha Funsaun Públika hatete katak husi Ministériu Edukasaun mak la halo proposta mai hodi paga ami-nia mudansa eskalaun no grau. Ami hato'o beibeik. Maibé ami la hatene ke sira Komisaun G, sira nu'udar fiskalizadór, halo sira-nia monitorizasaun, hodi sira mai halo legaliza ne'e, legaliza saida ami la hatene. Tanba se kada semana, kada fulan sira tun bá halo fiskalizasaun ba área edukasaun ne'e to'o iha ne'ebé mak ami profesór até à data vítima hela ba iha mudansa eskalaun no grau. Até à data mós ami la hatene, ami profesór la hetan informasaun ne'ebé ke klaru. Ami mós la hatene tanba saida mak ami ne'e mentok, será que ami ne'e tama ba iha rejime espesiál? Tanba bazeia ba artigu Lei Konstituisaun RDTL, artigu 19, alínea 2, katak governu sei halo buat hotu-hotu trata edukasaun no saúde. Saúde, governu estadu trata di'ak tebetebes, sira asesu ona rejime espesiál, i sira-nia vensimentu ne'e la'o automatikamente ida-idak muda. Bainhira eskalaun tinan rua, kuandu muito bom, sira-nia grau sa'e, i sira-nia vensimentu mós sa'e. Maibé ami edukasaun mak ami la hatene tanba saida mak labele goza mós hanesan ami-nia maluk husi Ministériu Saúde. Enkuantu reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu António Verdial konsidera asuntu ne'e importante tebes atu governu tau atensaun ho seriedade, ho responsabilidade no ho sentimentu, hodi fó resposta ne'ebé pozitivu ba profesór sira-nia halerik. Hanesan deputadu, mezmu ke iha kinta lejizlatura ha'u hola responsabilidade ba Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura i sidadania. Asuntu hirak ne'ebé interligadu ho ezijénsia manorin-na'in sira, ne'e la'ós agora mak foin ha'u atu ko'alia lai. Ho kualidade hanesan deputadu, ha'u atu hatete de'it. Governu tenke seriedade, sinseridade, responsabilidade hodi trata asuntu ida-ne'e. Tanba halerik ne'ebé manorin-na'in hato'o ne'e, ne'e halerik ne'ebé realístiku. I no mós hanesan deputadu, ha'u husu ba ha'u-nia maluk, distintu deputadu, espesialmente ba Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania. Favór boot ida. No Timor Post koko konfirma asuntu ne'e ba Komisaun G Parlamentu Nasionál, maibé la konsege, tanba prezidente komisaun ho nia membru sira tun ba halo fiskalizasaun iha terrenu. Tuir informasaun ne'ebé iha katak, Komisaun G sei marka audiénsia públiku ho profesór sira, hodi ko'alia kona-ba asuntu ne'e iha setembru tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.